Kazu asalta no estraga sasán uma laran ne'e akontese iha loron 29 fulan Abríl tinan ne'e, mais ou menus tuku 10 kalan oras Timor-Leste. Evangelina da Silva nu'udar uma-na'in lamenta ho servisu PNTL tanba maske nia uma mak hetan estragus husi grupu joven balun, maibé polísia kaptura fali nia katuas-oan hodi bá hatama iha sela Caicoli, Dili. Evangelina konsidera servisu PNTL nian la neutru, tanba proteje ema kriminozu sira hodi sobu estabilidade nasaun. Problema ne'e ami la hatene ida, kalan sira mai, ami-nia la'en sira bá fa'an ikan hotu mai, ida-ida tuur ninia uma, sira kalan mai tuda ami, serang ami. Ami mós la hatete, ami-nia la'en mós be nene sira mai ne'e kalan sira kaer be ami-nia la'en sira bá hotu sel ne'ebá. Dadeer-saan jam 9 lewat 10, sira mai serang tan ami. Depois ami-nia oan na'in haat, sira mai naba-naba ami kan, ami halai ona. Ne'ebé sira mai ne'e tetak tau hotu ami-nia uma sira-ne'e. Depois ikan sira, manu sira, sira lalin hotu, foos sira. Pokoknya be rice cooker sira, motór sira, kulkas sira, sira taha hotu. Ne'e sira mai serang, sira mai na'ok. Tanba sira na'ok ikan, sira na'ok ami-nia manu ne'e sira lalin bá hotu. Ne'e mak ami-nia uma sira hanesan ne'e halo nusá para governu mós haree hotu ami-nia sasán sira-ne'e, uma sira biti bang. Agora iha sel hela. Sira mai kaer hotu ami-nia la'en. Tanba ami-nia la'en la sala buat ida. Kalan sira mai be nene lori hotu ba alin ida mak be kanek ne'e mak lori ba kasia. Bá ne'ebá ami vítima bá ne'ebá ami suspeitu fali bá kaer hotu ami-nia la'en sira bá hotu tama hotu sel ne'ebá. Depois dadeer-saan sira mai tan jam 9 lewat 10 hanesan ne'e, sira mai tan serang ami. Ha'u-nia oan na'in haat ha'u la biba tanba ha'u-nia oan na'in haat ki'ikoan hotu kedan. Ne'e mak ha'u lalin hotu ba sorin, sorte lakar fatuk ona hotu ami. Ne'e mak sira ha'u halai ba tiha sorin, sira mai tetak hotu ami-nia uma sira-ne'e, lalin hotu ami-nia ikan, ikan fakar hotu kedas, manu sira-ne'e mós lalin hotu ba tiha ona be. Ne'ebé mós ami la hatene ida. Daudaun ne'e Evangelina da Silva ho nia oan na'in haat labele hela ona iha sira-nia uma, tanba uma nia didin-lolon naksobu hotu, no labarik nia roupa mós hetan sunu. Husi akontesimentu ne'e PNTL detein mane na'in 15, inklui Evangelina nia katuas-oan, iha sela detensaun Caicoli, Dili. Segundu Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Euclides Belo, rejeita fó esplikasaun ba kazu ne'e, ho razaun kompeténsia Komandu Jerál PNTL mak bele responde. Napoleão Xavier, Dilma Suzeti, GMN.